Pemirsa, tim ilmuwan dari Universitas Pingdingxiang di Provinsi Hanang, Cina Tengah menemukan lebih dari 1.000 bola keramik. Bola-bola keramik tersebut berasal dari masa dinasti Tang, Song, Yuan, Ming, dan Qing. Sejumlah ahli telah mengidentifikasi jika bola-bola keramik ini merupakan bola yang digunakan dalam olahraga kuno Cina, Cuiwan atau memukul bola. Cuiwan merupakan sebuah permainan yang sangat mirip dengan golf.那么宋代元代，发现呢，大概有3,000多枚。它从花型上，以及形制上，都有所不同。特别是它的这个花型上，或者说是装饰上，有豆花纹，有圈点纹、漩涡纹等等，还有高尔夫球类似的一种坑洼纹的这种装饰，全部都是实心的球，那个有陶的，有瓷的，弹性是非常好。因为唐宋时期陶瓷球的发现。 对于探讨中国古代推完运动的发展，甚至起源，以及与世界高尔夫运动关系啊，都有着重大的意义。Kantor Berita Antara UTV mengabarkan.